أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إياكم والمحدثات، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أيها الحاضرون jamaah Jum'ah yang rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan informasi kepada kita tentang perhatian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita umatnya.
perhatian yang sangat besar, bahkan mengalahkan perhatian orang tua terhadap anaknya. Allah Subhanahu wa ta'ala mengkhabarkan tentang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Cinta yang sangat besar, bahkan mengalahkan cinta orang tua kepada anaknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan pilihan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pilihan yang pertama, setengah dari umat beliau dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan pilihan yang kedua adalah Rasulullah SAW diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memberikan syafaat kepada umatnya. Apa yang dipilih oleh Rasulullah SAW? Yang dipilih adalah syafaat. Karena syafaat itu amun, berlaku umum. Kalau surga dimasuki oleh orang-orang beriman, oleh orang-orang bertakwa. Tetapi syafaat yang dipilih oleh Rasulullah SAW juga nanti berlaku kepada pelaku dosa. Karena Rasulullah SAW berharap agar setiap umatnya masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah tidak tega. Rasulullah tidak mau ada di antara umatnya yang dibakar dalam neraka. Beliau kasihan. Tubuh kita yang kerdil ini dilempar, dibakar dalam neraka yang panasnya luar biasa. Sungguh aneh dan bodoh kalau ada orang yang menantang mau dimasukkan ke dalam neraka. Ini adalah perbuatan jahil. Neraka itu yang paling ringan sebanding dengan 60 kali panas api dunia yang paling panas. 60 bandingannya. Itu api neraka yang paling ringan. Itulah yang dikhawatirkan oleh Rasulullah SAW, yang ditakuti oleh Rasulullah agar tidak ada di antara umatnya yang dilempar ke neraka. Beliau kasihan kepada kita. Apa yang dilakukan oleh beliau? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. At-Taubah 128. Sungguh telah datang seorang rasul dari jenis kalian, dari kalangan kita manusia. Beliau bersungguh-sungguh agar kita masuk dalam surga. Beliau berdakwah. Kata beliau, "Ma yuqarribukum ilal jannah wa ma yuba'idukum minan nar." Tidak ada perkara yang bisa memasukkan kalian ke dalam surga kecuali semua sudah aku ajarkan. Tidak ada perkara yang bisa menghantar orang ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali
disampaikan oleh Rasulullah SAW dengan harapan agar kita umatnya masuk dalam surga dan tidak ada di antara kita yang dilempar dalam neraka, karena beliau mengkhawatirkan itu. Beliau bersungguh-sungguh. Beliau merasa sedih. Beliau merasa sakit dengan penderitaan yang kita rasakan. Beliau rela menderita demi kita umatnya. Setiap malam beliau berdoa kepada Allah untuk kita umatnya. Saat Abu Thalib dan Khadijatul Kubra radhiyallahu anha wafat dalam waktu bersamaan, Amul Huzni, tahun kesedihan. Beliau sedih. Apa yang membuat beliau sedih? Bukan semata ditinggal oleh seorang istri. Terlalu banyak wanita yang berharap untuk menjadi istri Rasulullah SAW. Tetapi kenapa beliau sedih? Dalam pikiran beliau, siapa lagi yang akan mendukung saya dalam berdakwah? Siapa lagi yang akan membersami saya dalam dakwah demi kita umat? Khadijatul Kubra membersamai beliau, menenangkan beliau, mengeluarkan hartanya untuk umat Islam. Saat beliau wafat, beliau sedih. Maka beliau berpikir untuk berangkat ke kota Taif, berharap ada suaka dakwah. Beliau ajak sahabat Zaid berangkat ke kota Taif. Belum masuk kota Taif, beliau sudah disambut oleh sekelompok orang yang menganiaya beliau. Beliau dilempari batu, berdarah-darah betis beliau. Beliau menderita untuk kita. Mengalir darah segar dari betis Rasulullah SAW untuk kita umatnya. Yang ada dalam pikiran beliau adalah kita, agar tidak ada di antara kita yang dilempar ke neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau cinta kepada kita. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, beliau bersungguh-sungguh 23 tahun. Beliau memilih hidup sederhana, tidur di atas kain yang sangat tipis. Suatu malam beliau kesal, bangun pagi, dia tanya kepada istri, apa yang kalian lakukan untukku? Ada apa ya Rasul? Kata Aisyah radhiyallahu anha, kenapa saya tidur di atas kain yang tebal? Ternyata tampak Rasulullah SAW tidur di atas kain yang sangat tipis. Aisyah kasihan kepada beliau karena beliau suami Aisyah. Beliau menderita. Itu pilihan beliau. Andai bukan karena kita, beliau akan aman. Andai bukan karena kita, tidak mungkin beliau jatuh tersungkur pada peristiwa perang Uhud. Beliau menjadi qaid, menjadi pimpinan perang demi tegaknya Islam. Agar manusia ini selamat, dakwah sampai
sampai dakwah tauhid, dakwah sunnah. Satu harapan tidak ada di antara umatnya yang dilempar ke neraka. Beliau memimpin perang, jauh tersungkur. Maka Allah mengkhabarkan kepada kita. Berkata Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah, sikap yang paling tinggi seorang mukmin kepada Nabi Muhammad SAW adalah mahabbatuh, mencintai beliau. Cinta di atas segala-galanya. Allah kabarkan Quran At-Taubah 38. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrih. Katakan wahai Muhammad, jika anak-anak mereka, orang tua mereka, saudara-saudara mereka, pasangan-pasangan mereka, harta-harta mereka, perniagaan yang mereka takut rugi, tempat tinggal yang mereka merasa nyaman di dalam rumah itu, ahabba ilaikum minallahi wa rasulih, lebih mereka cintai daripada Allah dan Rasulnya, wa jihadin fi sabilih, dan berjihad di jalan Allah, fatarabbasu, tunggu saatnya kami akan memberikan pembelajaran kepada mereka. Saya cinta engkau ya Rasul. Kazabta, kata Nabi kepada Umar Khattab, engkau berdusta sampai engkau mencintai aku di atas segala-galanya, bahkan melebihi cintamu kepada dirimu. Rasul orang yang paling berjasa dalam hidup kita, melebihi jasa bapak ibu kita kepada diri kita. Antara hidup dan mati, saat ibu akan mengeluarkan kita dari rahimnya. Mati syahid seorang perempuan jika dia meninggal dalam saat melahirkan. Begitu cintanya orang tua, begitu cintanya ibu kepada kita. Tetapi cinta mereka dikalahkan oleh cinta Nabi kepada kita. Karena itu sikap kita adalah cintai beliau, bukan cinta yang palsu, cinta yang benar, yakni pelajari sunnah beliau, ikuti sunnah-sunnah beliau, jaga diri kita dari perkara-perkara yang menyelisihi sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qouli hadza wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi al-mustafa ahlus sidqi wal wafa, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Kaum muslimin, jamaah yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, kullu ummati yadkhuluna al-jannah, setiap umatku masuk surga. Ini basyirah, ini kabar gembira dari Nabi kita. Setiap umatku masuk surga, illa man aba, kecuali yang tidak mau. Apa ada orang yang tidak mau? Siapa mereka ya Rasul? Wa may ya'ba ya Rasul, man ata'ani dakhala al-jannah. Siapa yang taat kepadaku, itulah penghuni surga. Wa man 'asani faqad aba, siapa yang maksiat kepadaku, itulah orang yang tak mau masuk surga. Bahkan sekarang ini bukan sekedar tidak mau, tapi nantang ingin masuk neraka. Inilah kondisi sebagian umat. Saudara, mari kita pelajari sunnah Nabi kita.
Jangan sampai kita termasuk orang yang dikatakan cinta palsu. Bangun tengah malam aja kita susah. Bagaimana kita akan mengamalkan perkara-perkara yang besar? Subuh berjamaah saja kita berat. Sholat tahajud aja berat. Bagaimana dengan sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu? Ya Rasul, izinkan saya berdakwah secara terang-terangan. Saya akan datang di sekitaran Ka'bah. Jangan. Ini masih fase dakwah sembunyi-sembunyi, kata Nabi kepada Abu Bakar. Tidak ya Rasul. Saya akan dakwah secara terang-terangan. Berangkat Abu Bakar. Wahai kalian, ikutilah Rasulullah SAW yang dia kabarkan sesuatu yang benar, dakwah terang-terangan, sementara Nabi masih sembunyi-sembunyi. Bagaimana sikap kafir Quraisy? Dikeroyok Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Keroyok, dipukul sampai jatuh pingsan, diinjak kepala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Begitu beliau sadarkan diri, cinta seorang Abu Bakar menggugah jiwa, mempertanyakan cinta kita kepada beliau. Begitu beliau sadar dari pingsannya, apa yang ditanya? Di mana Rasulullah? Di mana Rasulullah? Dia tidak peduli kepada dirinya, padahal dia pingsan, jatuh, dipukul, ditendang. Begitu dia sadar, yang dia tanya Rasulullah SAW. Dia tidak tanya dirinya, dia tidak peduli lagi pada dirinya. Yang ada adalah Rasulullah SAW. Abu Bakar, jangan berangkat dulu hijrah. Saya sedang menunggu wahyu dari Allah. Semua sudah berangkat. Begitu turun wahyu, berangkatlah Abu Bakar bersama Rasulullah. Temani saya, kita akan hijrah. Kata Aisyah radhiyallahu anha, saya tidak pernah tangisan yang luar biasa melebihi ayah saya menangis seperti itu. Abu Bakar menangis bahagia karena dalam pikiran dia, sebentar lagi saya akan mati bersama orang yang paling saya cinta. Yang ada dalam pikiran Abu Bakar, kami dikejar oleh orang kafir, lalu kami mati di tengah jalan bersama Rasulullah SAW. Itu yang diharapkan. Begitu cintanya. Kenapa? Rasulullah orang yang paling berjasa dalam hidup dan tentu dalam hidup kita. Cintai beliau, pelajari sunnahnya, amalkan sunnahnya. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Cinta Nabi satu kuncinya, ikuti beliau, amalkan sunnah beliau. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, al mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka samiyyun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. اللهم آرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وآرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكن، فإذا أردت فتنة القوم فتوفنا غير مفتون. اللهم إنا نسأل حبك وحب من يحبك وعملا يبلغنا إلى حبك. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيت ولا حاجة إلا قضيت ولا دينا إلا أديت ولا ميتا إلا رحمت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.